thok morok manate kotor saklaimung ha kotor hapangni bekhakte gobang eternal sapuljak thokni sakawo central excise duty roshawi nahanani bagai kok chongjaka hapangni oya prishena naimani tongkosong lukurokni sholawo tesada tongrukno bosak rang khaijakno report toni jaka ha kotoro eternal sapuljak thokno gobang thepanani bagai kotor kokjapkha ha kotor hapang 22% ni simi 30% jora eternal sapuljak thokni sakawo central excise duty roshawi nahanani bagai saklaika hapangni bekhakte oya prishema ulo babaisa unrefined thok paihormani sakawo asak nai tongnani nangliya tei tongkhor deraria thok thepawi mansinai abono kari kurukkaimani bai eternal namungo kudungjak industry rok tesa manmari gobang angani hinai khaklaijaka haibano tongkosong lukurok eba painai rokni bagai hinke tabukbo khakjangnani koktoma kurikho fer angkha o kok chongmani thepajake ungtong jorani hatiwo falma thokni morokma achomsa slaijagyakho sinai nungnai rokni wansukma hinke thinango tomung gobang eternal sapuljak thok hatiwo chajak mukmanke tei thok falnai agency rok tax kisa khlainani shep painai rokni thani sogoi rinai afrono thokni morokma kisa khaijagai mano tabuksak jorate ha kotor hapang eba thokni agency rokni bekhakte liter rok khok busuk khaijakno obonoti srai srai khlaijagyakho haini bagai tongkosong lukrokni sholawo busuk tongrokno srai srai ongyakho bebak bekhakte gobang eternal sapuljak thokni sakawo excise duty roshawi nahana naima thinangni fuel policy ni nangkokmani yapri hinai nasikjaka haibano tongkosong lukurokni sholawo abo busuk sampliklaino obo financialni hati morokmano naye shawi mansinai bureau report news now